Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 12 tarík, 5 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Amerikaiyó larái goríbolla buli borfúr toiyari óibolla elan goijjé. Iraneyó larái goríbolla borfúr toiyarir sáte Iranor Suprim Lidar Mustafá Hamenaíye kúlle am hoói di félaiyé, zedún manúic Iranot mazé asó, pablik só, hókumotor militeri só, zeto kisímma dipartment asé beggúlun toiyar ói zogói, en hoói di félaiyé. Yar baade Amerikat mazé dase ehón telor dase becá becí hás sáli ói giyé goi. Tóile hókumote kessú tel dase rizab tel hoi rakí dito, estaf gorí rakíto diriya. Ehón íin ó fúrai zargói. Fransor mazé fúrai zargói, Bortaniyar mazé fúrai zargói, Jermanor mazé fúrai zargói, ziín Amerikar sáti asé. Indiyar mazé fúrai giyói. Tóile Indiyaye kiliyar bábe hoói di félaiyé de hondilla, tuáñra lokdaunor mazé zendilla gottú no nelo, héndilla no nelibá. Cúna kina foredde óile no kinibá. Górot mazé táki háñçi faro, saikelle zai faro, ziyán ham goró yían goríba. Pelein no solaibá. Pelein soledde óile peleinor thiket iín hoek gunna barí zaibói. Tóile ze thiañ foicá asé íinoré nize sámalo, ar góttu lorasora no goijjó, en hoi Indiyaye elan goijjé. Héndilla Amerikaiyó elan gorí di félaiyé, Jerman, Frans beggúne elan gorí di félaiyé. Tel nái de. Mel harhana, fektori ókkol tel no táile solibó keéngorí? Tóile ehón ham horos beggín bondó. Aiccé né Iran? Irane hoódde ki añáre laijjós fura duniyai tholtholaibó. Hátta ke Malaysiar mazé foijjonto ehón añárar duanot mazé honó kostomar no aiyér bái, boiçá. Malaysiar mazé aijjó eddúr pabondi no, zendilla oinno decót mazé óiye. Ói zaibi, eçé ói zaibi. Etolla ehón Amerikattú biribiri dóri giyé goi, Donald Trump hoódde ki goijjúm, ki goijjúm, ettór ham keén gorí félailam, Netanyahur sátot foriyóre, fáñdot foriyóre, Iran loi keén hámela goillám. Irane hoódde aññí larái gorónor baade Irane dase Hormuz doriyagánore kontrol gorí félaiyé. Ehón dase intarnetor kebel ókkol iíno zodi haçi féladde óile, tóile añár to ar ei musolman dec óite dase ziín niki duniyar mazor dec edde, fuk saidor dec, doin saidor dec, uttor saidor dec, iín beggún añár hátottú neli zaibói. Ziínoré dase laloc di di mal besi besi, hátiyar besi besi, dholar besai besai dase thiañ hamai faijjíl Amerika, iín beggún foçot giyói. Tóile ehón Donald Trump ottún dase hámmakká za forer larái bon goríbolla buli Cinar eçé. Cinaiyó dawot diyé, tottú larái bon gorá foredde óile añár eçé ai. Ar larái gorá forile gor, ocubida nái. Toi Cinaiye dase ekkán dase buddí diyé Iranoré. Zodi ki Donald Trump añár eçé aiyédde óile tor ki ki córaiyot asé de ín añáre de, íte zodi manedde óile larái bon óibo, noóile beggún mili cúru gorón Amerikaré dase zaga ínottún fol duñra fon duñraiyóre neelai doón. Honó taallukat ítarar eçé no táke. Cinaiyó yían saá de. Tóile age dase Irane 10cán corot raikkíl de eçé, yá aró ekkán barai diyé. Foóilar corot cúru óiye de etem bom banadde, etem bom raká. Irane hoódde etem bom ín hóraf sis ódde óile Amerikaye kiyólla rakíto? Amerikaó no rakók. Zodi ki bála etem bom yían bála sis ódde óile Iranó rakíbo. Amerikaye no rakédde óile añáráu no raikkó, Amerikaye no banadde óile añáráu no banaiyum. Amerika rakí faron, ar zone rakí no faron, iín honó insáf asé endilla? Añár decór thiañ loi, añár decór meénnot loi, añára banaiyúm de éçe ar motto Amerika hon. Honó Amerikat Amerika nosolibó éçe. Ze decóttun taakot ó, ze decót foicá asé, íte banaitó sailé banai faribó. Zodi ki Amerikar de Israile rakí faredde óile, oinno dece kiyá rakí nofaitto? Añára yó rakíyum. Zodi Amerikaye atom bom norakér en hoódde tákile añára norakíyum, bas furai giyói. Ek hotá céc. Ar honó musolman dec loiyóre Amerika loi honó sáf-suwa notáibo. Zodi ki musolman decór mazé zoruri lagedde óile, añára beggún afosor mazé miliyóre, añára milmilator sáte añára tákiyum. Amerika de asé 10,000 mail de asé, duróttun zaiyóre de asé, eçé kiyólla hókumot goitté, ítar hotá kiyólla sola foredde eçé. Yián corot agottún aró barái di félaiyé. Tóile ehón Amerikar Donald Trump Cinat mazé zaibó, Cinat mazé gilé montor de asé, Cinaye hotá iín muúntu rakíbo. Foóila corot ziín rakíl iín ó, yá atom bomor hotá yó rakíbo. Mani faror né? Mani faille man, mani nofaror, larái tottú gora foille gor. Toiyar asé Iran, 24 gónta toiyar. Irane hoódde ki, Amerikar de Israiloré de asé foçó tákaibolla taakot yían añáttu age nuaccíl, yá óiye. Ar añáttu córmaibaró nái, dhooraibaró nái. Duniyair lo óiye ki hoó? Yían goijjúm de. Ziyán óibo goi, Iranor zedún nuksan óibo goi. Iranor 1 thiañ nuksan óibo, oinno decór 10 thiañ nuksan goijjúm. En hoói hoói dómkiyo de ar goríyo dehá. Bad baki báiyain dua hári goríba, ehón telor obostá bicí hóraf. Ek berel telor dam 150 dholar óigiyoi. Ela hoó goi. Toi yar baade bout báiyain biyaram siyaram loi duk fodde ítara. Ze báiyain dóttun kiañl sisiya, goddana sisiya, añçu sisiya, zeçé zeçé háñddi asé dé híin sisiya de hítara, bicó de hítara, añár loi konthák goríba. Jazakallah háir. Hom thiañt mazé biyaram ó hótom, thiañ yó hom. Ar oinno mikká zoót tákile to becá bicí thiañ lagibó, onora zanor. Jazakallah háir. Assalamu alaikum wa rahmatullah.